Seneng banget, Kang. Akhirnya Bang Ujang inget pulang. Minggu depan dia pulang dari Kalimantan. Seneng kan, Kang? Tuwe pengen kawin. Bang, kepala saya gimana nih? Masa botak sebelah? Mana? Nih Pak, bungkus pakai ini lagi nih. Emang kepala saya nangka? Oh. Bekas bungkus apa nih? Ada durinya lagi. Amis. Broadcast apa sih ini? Astagfirullahaladzim. Aduh, pagi-pagi kok broadcast kayak begini, bikin kaget. Astagfirullahaladzim. Maaf, maaf Pak Rohaye. Saya pikir Saya pikir apa? Enggak apa-apa. Len, ibu mertua lo ada di rumah? Oh, tadi Mami kalau nggak salah belanja. Oh, lagi belanja ya? Dia belanja sayur kepesek, apa belanja sembako di Pok Salme? Itu yang saya nggak tahu. Oh ya udah deh kalau begitu, makasih ya Len ya. Iya, Mak Rohaye, maaf ya. Iya. Len, Len. Iya, Mak. Tapi lu nggak nyangka gue setan kan? Enggak, Mak. Nggak kayak setan. Ah, ya udah. Makasih ya. Mak duluan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gara broadcast ini jadi nabrak orang. Hah. Pok, beli gula, teh sama kopi ya. Bentar ya, Pok. Iya. Mana dong? Pok, belanja. Iya, biasa. Beli pempek si Nom-Nom. Agak. Nom-nom udah mulai diajarin kagak pakai pampers. Nah. Pampersnya harganya mahal ya, Pok? Bu Sarpan, nih ya, kalau masalah duit, aye bukan orang yang mikir-mikir. Apalagi nih babenya si Nom-Nom. Kerjanya di perusahaan batu bara di Kalimantan, jadi manajer lagi. Kagak habis duitnya kalau cuman buat beli pampers sampai seumur hidup. Tapi aye emang lagi ajarin nih si Nom-Nom kagak pakai pampers lagi. Ye, ye. Kesel gue nanya. Kijang satu. Anak Kijang sedang mendekat. Yes, monitor. Di kopi. Nah, Kijang satu, segera bergerak. 86 tapir 2, segera menjauh. 87. Apalagi? Duit lagi. Kode. Kan habis 86, 87. Awas cepetan buruan ah. Awas. Ya. Neng Lena, kebetulan banget ketemu di sini. Iya, kebetulan banget Kang ketemu di sini. Mau kemana? Biasa Kang mau kerja. Aduh, kebetulan banget. Saya juga nggak lagi ngapa-ngapain. Mau diantar? Iya, kalau Kang Oden nggak. Ayo. Kebetulan saya juga bawa helmnya 2. Pas banget ya. Iya, pas banget. Kayak yang sudah direncanain ya, Kang. Oh, iya. Rahasia Allah mah siapa yang tahu. Tapi alhamdulillah pas wae. Ayo Neng. Boleh Kang? Mangga. Helmnya ditaruh dulu aja deh Kang. Nanti makainya di ujung gang. Mangga. Tapi Kang Odet jalannya pelan-pelan, biar rambut Lena nggak rusak. Yes, tenang aja. Tapi hati-hati ya, di depan jalannya rusak. Oh, nggak apa-apa. Kalau begitu, Lena minta maaf sebelumnya. Nanti kalau Lena pegang perut Kang Odet, soalnya Lena takut jatuh. Yes. Pegang selama-lamanya juga. Nggak apa-apa kok. Ayo Kang. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Yes, misi sukses. Kan belum dibayar. Belum sukses dong. Mau apa lagi cantik? Mau dibeli semua? Boleh. Mau roti. Nih. Lu ada di sini. Tadi gua ke rumah lu, Pan. Ngapain nyariin gue? Gue mau bayar utang sama lu 450. Buru-buru amat, kagak usah buru-buru. Kagak apa-apa. Nih, Apa sih ah? Kalau Pok Rahaya nggak mau, Ayah juga mau tuh Pok dipinjemin. Aduh, gue ampe lupa ada yang mau gue beli. Siniin duitnya daripada gue ngambil di ATM. Bilang aja kagak mau minjemin gue, Pok. Seneng banget kan, akhirnya Bang Ujang inget pulang. Minggu depan dia pulang dari Kalimantan. Seneng kan Kang? Pok, gue mau dong telur setengah kilo. Jangan lupa lo masukin ke buku bon, biasa. Ya, Pok. Lu ngutang sama Salme mau, sama gue kok kagak mau? Suka-suka gue dong. Nah itu Pok Ayah sendiri mau minjem duit ke Pok Rahaya, tapi kagak mau minjem ke Ayah. Ya suka-suka gue juga dong. Gue mau beliin parfum buat mantu cantik gue pakai duit ini. Mantu yang mana tuh? Yang di Malaysia apa yang di mana? Ya yang di rumah lah. Mantu cantik gue kan si Marlena, kan jadi bercerai. Jadi mantu cewek gue tinggal satu. Bentaran lagi gue juga bakalan mantu. Kang Odet, ngomong dong. Kok diem aja dari tadi? Kalau diem-dieman gini kan jadi sepi. Sakit, Neng. Sakit apa? Sakit gigi? Enggak, Sakit perut? bukan. Lah terus sakit apa? Sakit. Nikah, Pok. Insya Allah. Lagi ta'aruf. Sama siapa, Pok? Ada deh. Cantik, Pok. Ih cantik lah. Yang paling penting anaknya soleha dan setia. Si Marlena juga setia banget. Oh, buktinya si Ujang kerja di Malaysia, dia nggak pernah macem-macem. Katanya Lena setia. Buktinya naik motor sama Odet pegang pinggang. Iya parah, rapet banget. Wih. Banget kan si Odet pakai ngajak jalan si Marlena. Pasti kemarin telepon juga bukan masalah rumah deh. Permisi ya semuanya ya, misi ya, misi ya. Hai, setia nih ya. Kali emang balak perut emang. Woi. Ah, ini dia orangnya nongol lagi. Lu kebangetan bang. Gua nggak bisa kemana-mana ini lihat tuh. Ngerasain kan lu sekarang gimana rasanya jadi gua dikejar-kejar orang? Ah, iya. Tapi ngerjain lu tuh kebangetan. Lu kebangetan banget lu. Iya, oke. Karena lu udah ngalamin pengalaman gua bantuin lu sekarang. Benar lu? Iya. Pukul. Tenang aja lu. Iya. Cepet sana beresin dulu. Kok belum buka? Udah sejam lebih. Ah, gua telepon Jali aja dah. Jarwo. Baru gua mau telepon, udah datang lo. Mana teman lo? Kok nggak datang-datang? Dia nggak bakalan datang, Bang. Kenapa? Resign? Ya udah, gua samperin ke tempat kerjaan yang barunya aja. Di mana? Unyil ketabrak, Bang. Dia udah meninggal. Unyil. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ida, lu mau kemana? Mau kerja ya? Emangnya kliniknya buka kalau hari Minggu? Enggak, Ida teh mau ke pasar, mau beli stok sarung buat di klinik. Nanti mau dikasih bapakin, Pak Bos, Pak Yusuf. Oh, gue boleh ikut lu nggak? Gue kagak ada kerjaan nih di rumah, bosan. Ayo atuh. Boleh ya? Yuk. Bentar. Gue kunci pintu dulu ya.